Үөрэхтээн сокуонугар олоҕуран Россия үөрэнээччилэр бу сылтан саҕалаан электроннай учебнигынан туһаныахтара. Маныаха ирдэбил быһыытынан федеральнай испиэһэккэ киирбит учебниктар электроннай көрүҥнээх буолуохтаахтар. Билитир буллахха, муус устар маныгы күнүгэр диэри федеральнай испиэһэккэ ааҕыллар үөрэх кинигэлэрэ хаттаан бэрэбиэркэни ааһыахтаахтар. Электроннай кинигэни оҥорууга республикаҕа бүгүҥҥү күҥҥэ хайдах үлэ барарын Екатерина Аммосова кэпсиир. Саҥа сылтан дойду бары оскуолата электроннай учебнигынан хааччыллыахтаах диэн улахан сорук турар. Ол эбэтэр федеральнай испииһэккэ киирбит учебниктар электроннай көрүҥнэрэ тобуллан, кумааҕы кинигэҕэ баар матырыйаал барыта оннук киириэхтээх. Ону тэҥэ интерактивнай, мультимедийнэй киллэһиктээх, аудио-видео материаллаах буолуохтаах. Электроннай учебниктары оҥоруу биир өттүнэн кумааҕынан учебник тиийбэт кыһалҕатын быһаарар уонна оҕо нагрузкатын кыччатар. Ол аата 5-6 кумааҕы учебник материала барыта биир электроннай носительгэ киириэхтээх. Электроннай көрүҥҥэ бастатан туран федеральнай испииһэккэ киирбит учебниктар көһүөхтэрэ. Билиҥҥи туругунан туһааннаах кэрискэҕэ Саха сирин түөрт учебнига баар. Бу алын сүһүөх кылаастарга аналлаах литература ааҕыыта буолар. Саҥа ньыманан оҥоһуллубут учебник кумааҕы кинигэни таһынан электроннай сыһыарыылаах, учууталга көмө пособиелаах, уруогу таһынан дьарыктанарга эбии литературалаах, быһатын толору комплект. Холобура, оҕо кинигэнэн кумааҕынан көрөр буоллаҕына, кини манна тыаһы истиэн сөп, ырыаны истиэн сөп. Сорох айымньыга оҕолор туруорбут пьесаларын, испиктээкиллэрин көрүөн сөп. Аһыллыбыт кинигэбин аахпакка олордохпуна, уоттаах харах куоскам олоппоско ытынна. Билигин Бичик кинигэ кыһатын үлэһиттэрэ литература ааҕыытын аны электроннай учебник быһыытынан бэлэмнииллэр. Бүгүҥҥү персональнай компьютерга, ноутбуктарга холбонор гына оҥордулар. Электроннай үөрэх кинигэлэрэ оҕону сайыннарар, билиитин-көрүүтүн кэҥэтэр араас элбэх сорудахтаахтар, дьарыктыыр ньымалардаахтар. Саас кэллэ диэн хоһоон ис хоһоонунан тургутук. Хартыына түөт дьыл кэмигэр хартыына бэриллэр, ону хоһооно аахпыт оҕо мантан ханнык кэм хоһооҥҥо ойууламмытын билиэхтээх уонна ону эппиэттиир. Өскөтүн сыыһа эппиэттээтэҕинэ атын тыас, сөпкө эппиэттээтэҕинэ бу сөптөөх эппиэти көрдөрөр тыас иһиллэр. Электроннай учебник ис-тас киэргэтиитин, ойуутун-бичигин сүрүннээн Photoshop, Adobe Illustrator, онтон да атын программаларынан оҥороллор. Аны билигин электроннай учебниктары үс уонна онтон элбэх операционнай систиэмэҕэ үлэлиир уонна гаджеттарга кытары холбонор гына оҥороору үлэһиттэр түбүк үөһүгэр сылдьаллар. В основном флешка ActionScript үлэлиибит. Он тоже сложный улахан проекторы Microsoft программата бар бээтингини Expression Blend, Expression Decision. Муус устар биир күнүгэр дылы бу учебниктар оҥоһулланнар, икки экспертизаны педагогическай уонна общественный экспертизаны ааһыахтаахтар уонна оннуттан бигэргэниэхтээхтэр бу киирэргэ бэлэм диэн. Электроннай учебник таҕыстаҕына, аны ону хайдах туһаналлар, дьиэ кэргэн барыта уйунар кыахтаах дуо диэн ыйытыы үөскүүр. Иккис курдук санитарнай нуорма өттүнэн ыллахха, оҕо уһуннук техническэй тэриллэри кытта бодьуустаһара доруобуйатыгар охсуулаах. Онон хас да өттүттэн ыйааһыннаан көрөн баран, саҥа уларыйыы олоххо сыыйа-баайа киирэрэ сабаҕаланар. Екатерина Осова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.